Ҫак кунсенче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Елчӗк, Комсомольски, Канаш районӗсенче пулчӗ. Экономикӑри, социаллӑ тытӑмри лару-тӑрӑва тишкерес, лайӑхлатас тӗллевпе тӗлпулусем ирттерчӗ. Кун йӗркинчи ыйтусем, бюджет укҫин тупӑшӗпе тӑкакне шайлашуллӑ тӑвасси, район экономикине ҫирӗп аталантарасси, социаллӑ тӑнӑҫлӑха тытса тӑма тӗрлӗ мерӑсем йышӑнасси. Экономикӑри йывӑр лару-тӑру Чӑваш Ен Правительствине республикӑри пӗрлехи бюджета пӑхса тухма хистет. Укҫа шута юратать. Республикӑри районсенче те ку ыйтупа ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев налук тата ытти тупӑша пуҫтарса ҫитерейменнине шута илмесӗр хальлӗхе ҫӗнӗ инвестици проекчӗсене хута ярас тӗлӗшпе килӗшӳсем ҫирӗплетмелле маррине каларӗ. Ӗҫлеме пуҫланӑ проектсемпе вара тӗрӗс мерӑсем йышӑнмалла. Енчен те ку е вӑл объект пурнӑҫшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулсан, ӑна палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне туса пӗтермелле терӗ. Кризис ҫӗршывӗпех пулни Елчӗксене те ҫирӗп мерӑсем йышӑнма хистенӗ. Пирӗн ӗнтӗ халь икӗ ҫак антикризисный план теппӗр ӗнтӗ икӗ тӗрлӗ блокран. Пӗрремӗш ӗнтӗ пирӗн доходсене мобилизовать тумалла предельно. Иккӗмӗшӗ вӑл оптимизация расходов. Ҫав вӑхӑтрах штатсем те, сетисем те чакма пултараҫҫӗ. Мӗнле расходсене пӗр чакарайӑпӑр-ха ҫак укҫасем кӗрсе пымас, кӗрсе пӗтереймесен? Пӗрремӗш вӑл пирӗн расходы, расходные обязательства инвестиционного характера тетпӗр. Кӑш расходсемсӗр эпир пурӑнаяппӑр. Пуҫламалла мар пирӗн ҫӗнӗ объектсем. Вӗсем кирлех мар пулсан, да, эпир пӑхса хӑварнӑччӗ пока 1 миллион на строительство твердых бытовых отходов тепӗр полигонӑн полигон тума. Ӑна вӑл пире 45 миллионлӑх объект. Ну, хотя бы ӗнтӗ пуҫлама тесе миллион тесе пӑхнӑччӗ ҫав япала пурӑн тума пулмассах пултарать тепӗр ӗнтӗ. Канаш районӗнчи Шуркасси ял тӑрӑхӗ акӑ ҫӗнӗ ача пахчине кӗтет. Шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденине пӗлӳ пухма ҫичӗ ялтан ҫӳреҫҫӗ. Ку енӗпе вара канашсем кӑҫал тӑрӑшса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Дорожный карттӑра эпир кӑтартмарӑмӑр мӗнле пунктсем пуррисенче. Ҫак дорожный карттӑра как раз кӑтартса хӑварнӑ Шуркасси шкулӗнче, унта, конечно, помещенисем пӗчӗкрех, но все равно служба кайса пӑхрӗ, районное управление образованием строительство службы, унта пӗр группа уҫма май пур. Ҫавӑнпа ҫак дорожный карттӑна эпир ҫакна тӑватпӑр тесе кӗртсе хӑвартӑмӑр. Вот Светлана Владимировна каларӗ, федеральный бюджетран укҫасем кӑҫал килсенех кӑҫалах тӑватпӑр. Тата урӑхла возможностьсем шыратпӑр маларах уҫма тесен те. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, пысӑк инфляцие пула бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен тупӑшӗ кӑштах чакма пултарать. Пӗр-икӗ ҫул чӑтмалла пулать. Пӗрле тӑрӑшса ӗҫлесен ҫеҫ йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултарассине каларӗ. Тӗлпулусенче Чӑваш Енри ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсен ертӳҫисем районсенчи социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗпе паллаштарчӗҫ. Предпринимательсем хӑйсем патӗнче тӑрӑшакансене шайлашуллӑ ӗҫ укҫипе тивӗҫтернине тӗплӗн тӗрӗслемеллине, бюджета кӗрекен тупӑшсемпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва куҫран вӗҫертме юраманни пирки калаҫрӗҫ. Паян ялсенче социаллӑ пурнӑҫпа экономика лайӑх аталанать. Медицина тата вӗренӳ пулӑшӑвӗсен пахалӑхӗ туллин тивӗҫтерет. Кунта ӗнтӗ ҫӗнӗ ача сачӗсем тата фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫӑлнине палӑртмалла. Кашни районтах сывлӑха ҫирӗплетме май паракан спорт комплексӗсем те пур. Михаил Игнатьев районсенче пурӑнакан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнине халалласа медальсем парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов.